Le deba ki nou pe trouve o nivo de la State Bank of Mauritius. La State Bank of Mauritius, la seconde banque, la seconde plus grande banque à l'île Maurice. C'est à coup d'énormes efforts dans le passé que la State Bank inn ariv kot li ete azordi. Nou salie so bann direkter presedan, so bann staff, tou sa ki finn fer sa travay la. Me avek larive de se gouvernman la, finn nom enn group d'inkonpetan an sarz de labank. Inkonpetan, pa o nivo personel, me inkonpetan parski zot pena lexperyans o nivo banker. Mwa mem, pandan enn bon moman, pre enn an, mo ti receiver manager, special manager de la Union Bank. Se enn domenn extrememan konplike. Se enn domenn pou bann profesionel, pou bann exper. Pa kapav pran enn PS Bala, soudennman li vinn chairman board, alor mem ki petet li pa fer okenn biznes dan so lavi, soudennman li vinn chairman board enn bann pli gran labank dan Moris. Ou met lezot PS la, ou met bann dimoun kouma Mantoua, ki bann dimoun ki ena enn repitasion extrememan doutez, ou met bann azan politik, bann nomine politik, mem Lee Kong Wing. Se pa enn bankie. Donk tou sa bann dimoun la, soudennman, zot parasite, bann parasite sir enn gran labank, e apre nou etonn nou ki labank la bat lezel. E se koni, seki koni, se ki nou perdi 900 milion pou enn tranzaksion a Dubai. Eski ena dot? Ki garanti ki sa 4 miliar roupi ki finn prete a enn group kenien, efektivman nou pou rekouver li? Ena, sanble-t-il, enn angazman di gouvernman kenien pou repey sa det la. Be kifer pa finn fini repeye? Kifer pou linstan nou ena okenn angazman di gouvernman kenien? Mo pa met dout lor lintansion di gouvernman kenien, me nou tou kone ki bann det pei afrikin souvan pa peye. E donk, sa de tranzaksion la, enn de 1 miliar de roupi, preske, lot de 4 miliar de roupi, li rezilt an kwa? Enn fay, enn fay, enn mankman sistemik dan lesistem de labank, la SBM.